täna me räägime teile, kuidas me tegime lihavõtte ennast ja pesa. Kõigepealt me voltisime jänese. Niimoodi õpetuste järgi. Ja siis, kui meil oli jänes valmis, siis me hakkasime tegema pesa. Pesa me tegime niimoodi, et võtsime ühe plastpurgi, keerasime teist pidi ja lõikasime keskelt pooleks. Ja siis võtsime kaane, keerasime teist pidi ja panime siia sisse. Ja siis panime siia teibi ka ümber, et see kork ära kukuks. Ja siis siit näete selle põhja, kaas on alles. Ja siis me läksime metsa koguma niisuguseid looduslike asju. Teks samal, aga palju uudjud meid oli juba olemas. Nüüd ma räägin teile, kuidas me tegime, kuidas me panime need pulgad siia. Kui me panime kaks kihti üksteise külge, siis tekis siia väike vahe, kuhu me saime panna need. Siis me kõigepealt tegime märjaks ja siis käänasime siia ära. Siis panime väikse teibiga, panime siia külge ja pärast kuumliimiga kokku. Nüüd ma räägin teile, kuidas me tegime sambla siia sisse ja palju utud siia ümber. Kõigepealt lõhkasime samblast piisava tüki ära ja siis topsime õrnad siia sisse. Ja siis me kustasime kuumliimi, et panna need utud siia. Nüüd ma räägin teile, kuidas me panime siia need ilustused. Kaas arvad, kui need pahutud, mis me siia sisse panime. Kõigepealt me panime selle lehtedega oksakese. Ja see on päris lihtne, sest sambla sisse lähevad kõik väga hästi. Siis panime selle kuuse oksakese, siis liimisime käbi ja lõpuks valisime välja kõige paremad rebase sabad ja toppisime ka sisse. Ja siis oligi meil valmis.